Merhaba değerli dostlarım. Bugün yine sizlerle bir şarkımızın hikayesinde birlikte olacağız. Hepimizin çok iyi bildiği bu şarkı keyifle söylenirken bu hikayeyi duyduktan sonra belki de artık hüzünle yad edeceğimiz bir hikaye olacak. Bana yorumlarıyla ve gerekse beğenileriyle destek olan sevgili dostlarıma her daim olduğu gibi yine sonsuz teşekkürler ediyorum. Bu hikayemiz de yine sevgili dostum Maçkalı Turhan Eyüboğlu'nun Annemin Şarkıları isimli kitabından aldım. Kendisine de çok çok teşekkür ediyorum. Hastanenin önü kalabalık. Bütün arkadaşlarım onun yanında. Ancak ne yazık ki o çok sevdiği hayat arkadaşının yaşam için bir umudu kalmamıştı. Doktorların söylediği buydu. Hastane kapısından doktor çıkmış, bahçede oturanlara doğru yürüyordu. Oradakiler doktorun yüzünden olanı anlamışlardı. Doktor da onların arkadaşıydı. Daha bir gün önce bu geceyi çıkarması çok zor dediğinden herkes hazırlıklıydı. Bir kişi hariç. Doktor, başınız sağ olsun. Hastayı kaybettik. Bu sesi duyduğunda boğazında bir şey düğümlendi. İnanmamıştı. Ancak ses tekrarlandığında duymazlıktan geldi. Doktor, mekanı cennet olsun. Allah size sabırlar versin. Artık arka arkaya gelen buna benzer sözler başına gelmesin diye dua ettiğini, kaybettiğini anlayınca gözünden iki damla yaş oturduğu yerden geçen karıncaların üstüne düştü. Karıncalarda başlayan telaş onun içini yavaş yavaş sarmıştı. Onu ilk gördüğü günü hatırladı. Birden karşısına çıkmıştı. Onu görür görmez kalbinin atışı şimdi yine sol boşluğunda atıyordu. Ama onun acısıyla. Artık beyninde ışık hızıyla bir yanda söylemek isteyip de söyleyemediklerini, bir yanda da söyleyip de pişman olduklarını onu meşgul ediyordu. Mutlu olduğu, eğlendiği anlar gözyaşlarıyla puslu bir havanın görüntüsü gibi belli belirsiz gözünün önünden geçiyor. Keşke bir daha sarılabilseydim ona diye aklından geçiriyordu. Açık havada nefes alamıyordu. Sanki görünmez bir yaranın içinde sürekli kanadığını hissediyordu. Aklına gittiği her cenazede konuşulan, çok sevdiğim biri öldüğünde içinde 40 mum yanar, her gün biri söner ve sonuncusu asla sönmez diyenlerin doğru söylemediğini düşündü. Çünkü içinin yanmasının 40 mum az gelecekti. Artık tüm hazırlıklar yapılmış ve aile mezarlığında kendini kalabalık bir grubun içinde robot gibi hissetmeye başlamıştı. Söylenen sözler aynı olmasına rağmen sözleri değil, gözünün önünde onunla geçirdiği hayatı boşluğa bakar gibi seyrediyordu. Zaman geçmiş, sevdiği öleli 3 ay olmuştu. Sıcak mum damlalarıyla kaplı bir kalbe sahip olduğunu anlatsa da anlamazlar. Düşüncesine sahip olduğu için pek çok arkadaşından köşe bucak kaçmaya başlamıştı. Yalnızlığı artık ölen eşiyle birlikte olmak gibiydi. Bir zamanlar neşeyle atan kalbi
artık hayatını idame ettirmek için atıyordu. Eşini kaybedeli bir yıl olmuş, kendini yapayalnız hissediyordu. Bir zamanlar neşeyle atan kalbi kırılmıştı. Sevdiği gitmiş, yapayalnız kalmıştı. Üstelik çok çalışkan olmasına karşın başarılı olmasını artık umursamıyordu. Bir hayalet gibi ortalıkta dolaşıyordu. Arkadaşları bu duruma çok üzüldüklerinden onu zorla da olsa doktora götürdüler. Ve tedavisini uygulaması için ısrarcı oldular. Artık daha iyi görünüyordu. Ortak olduğu şirkete gelip gitmeye ve işin ucundan az da olsa tutmaya başlamıştı. Bu gelişim arkadaşlarını çok mutlu etmişti. 2 yıl önce bıraktığı arkadaş grubuna tekrar katıldı. Ve bu akşamların birinde masada uzun sohbet ettikten sonra masadan kalkıp ormana bakan yamaca doğru yürümeye başladı. Arkadaşı, "Nereye gidiyorsun?" "Oturmaktan sıkıldım. Biraz hava alayım." "Dur, ben de sıkıldım. Ben de geliyorum," deyip koluna girdi. Bir süre yürüdükten sonra yamaçta düz bir kayanın üstüne oturarak çam ağaçlarının hafif rüzgarda dans etmelerini seyretmeye başladılar. "Daldın yine. Ne düşünüyorsun?" "Üstad, eşim öleli 2 yılı geçti. Onsuz nasıl geçti günlerim anlayamadım." "Senin için gözyaşlarıyla geçti, bunu biliyorsun. Biliyor musun, yaşadığımız her anı dün gibi hatırlıyorum. Ve hiç unutamıyorum. Aşkı hala içimde. Bilmez miyim? Çok severdiniz birbirinizi. Hatta siz bizim içimizde örnektiniz." "Üstad, hatırlıyor musun? 2 yıl önce kalabalık bir grupla dere kenarına gittiğimiz piknikte çiçeklerden ona taç yapmıştım da onu o günün kraliçesi seçmiştiniz. Hatırlamaz mıyım? Ne kadar çiçek vardı. Sanki çiçeklerden tarla oluşmuştu. İşte ben o günleri anmadan yaşayamıyorum. Sanki o günleri anarsam mutluluğum geri gelecekmiş gibi geliyor bana. Biliyor musun, hayat devam ediyor. Daha güzel günlerin olacak. O da senin mutlu olmanı isterdi. Hadi kalk, masaya dönelim artık," deyip koluna girip onu kaldırdı ve masaya doğru yürümeye başladılar. O akşam herkes güzelce eğlendi ve gecenin sonunda birbirleriyle vedalaşarak oradan ayrıldılar. Üstad Nihat Aşar çağrılan taksiyle eve dönerken arkadaşının söylediği sözler aklına geldi ve cebinde her zaman taşıdığı kağıt ve kalemi çıkartarak eve giderken bir şeyler yazdı. Eve geldiğinde çok yorgundu. Hemen uyudu. Sabah erkenden sanki birisi onu dürtmüş gibi uyandı. Duvarda asılan ceketini aldı, içindeki kağıdı çıkardı ve akşam yazdığı mısraların altına oturduğu koltukta bir şeyler eklemeye başladı. Henüz gün açmamıştı. Güneşin ilk ışıkları perdesi aralık olan camdan içeri vurduğunda o yazacağı mısraları tamamlamıştı. Nasıl geçti habersiz,
o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anını eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Her anını eksiksiz, dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkı. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekle, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı, hani kuşlar ağaçlar bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı. Anarsam yaşıyorum, sanki mutluluğumuz geri gelecek gibi. Hala güzelliğini kalbimde taşıyorum, dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi. Hala güzelliğini kalbimde taşıyorum, dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi. Hani o saçlarına taç yaptım çiçekler, hani o güzel gözlü ceylanların pınarı, hani kuşlar ağaçlar bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından baharı, hani kuşlar ağaçlar bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından bahar.